swadaya masyarakat, eh. Ke kiri, ya. Atau orang yang belok kiri, kan? Belok kiri. Tengok lahan tanah mau diganti rugi ke tol. Tidak masuk dalam jalan swadaya masyarakat. Maka kalimat amdan belok kiri. Ni dia. Orang yang tidak sengaja. Saya natural resident. Atau orang yang meninggalkan sholat. Nah, ni jalan swadaya ni. Dia tidak boleh sholat. Swadaya masyarakat. Terus di jalan swadaya sejauh 1 kilometer. Islam yang kadang-kadang tidak dilawan oleh orang-orang Muslim. Biasa mereka ganti rugi jalan tol. Iko dia ado proyek tol tu mah, dak, Pir? Iyo. Iyo. Biaso yang tanah ni ko. Ado pesantren dalam masalah. Wih, ado rumah gadang semua. Oh, gadang rumah lai. Banyak timbunnya tu. Dijual, dijual cepat dah. Dijual pula. Iya. Rumah gubernur korupsi. Banyak timbunannya tu. Hah? Banyak timbunannya. Miliaran juga lah. Oh, banyak perumahan dalam tu. Banyak. Dalam masalah apa? Bitarkil muslimi sholatal fardhi muta'ammidan. Perumahan. Tentang masalah seorang muslim meninggalkan salat dengan sengaja. Dengan salah kalau orang Islam. Kalau orang Islam, kan ada masalah lagi. Masalahnya dia muslim. Dia tinggal di kalangan umat Islam. Anak istrinya orang Islam. Rumah gadang. Ayah maknya muslim, tetangganya muslim, cucu-cucunya muslim. Kemudian dia kadang-kadang pergi ke masjid orang muslim, menikah secara Islam dan sebagainya. Maka kita katakan dia orang Islam. Nah, tetapi nggak Iya, supaya jangan berkabut rumahnya. Dengan sengaja. Ya, kalau dia tak sengaja kan tak keluar ke dia. Ini kan dia lagi sengaja. Oh, belok kanan sudah. Mungkin ada orang Islam hari ini yang tinggal dia Kalau ado sawit, tanah awak tu banyak gadang lah ganti rugi. Iya. Sajuta labiah lah, ciek, sabatang. Kenapa tak ditanam? Tapi walaupun ketek ya. Aduh, ya. Tanah 15 kali 15, ba nanam. Sampai batang tu tanamnyo. Dirapat-rapat aja. Iya. Sama kayak Pak Siwa tu. Pak Siwa tu itu, Pak. Oh, dia tanamnya sawit sembarangan tu. Itu kan ada per pohon kan, per batang dia. Oh, kena lah tanahnya. Tanah kawan dia apa? Keluarganya tanah. Tapi sana di apa sana, di Pasir Putih. Ya, Rengat tu kan. Di rumah ya lagi ada orang. Ah, naik harga tanah siko jadinyo, Pak. Iyalah. Jalan tol tu kan. Orang bangun. Bangun orang, eh, ha. Nggak mungkin, nggak mungkin tidak. Tanamnya kelapa. Berarti yang meninggalkan sholat hari ini di tempat kita, di negeri ini, atau di negeri Islam lainnya, Setelah 150 meter, belok kanan. Oh, belok kanan. Meninggalkan sholat dengan Nah, jadi besok bagus jalannya ya. Orang seperti Ya, baguslah. Aspal nih. Berkata Syekh, "Fakaffarahu bidzalika Ahmad bin Hanbal." Pekerjaan tol tentu. Belok kanan, lalu Anda akan sampai di tujuan. Belok kanan. Kanan di mana? Siko. Ahmad Ya kan? bin Hanbal. Depan ya, depan, depan. Imam Depan lagi, Win. Depan tu, tu. Bila munazah. Oh, ke perumahan, ke residen ke mungkin, kan? Wa jama'atun min ulama'is salaf. Bersama Syekh, apa namanya, bersama banyak ulama dari kalangan Sing kanan. As-salaf. Di mana kalau Pak John Wa akhrajuhu bihi Dari ke ujung. Islami lil khabari sahih. Jangan tenang nih. Dan mereka, Imam Ahmad dan para ulama yang Hutan panjang kan? beliau, Rimbo, rimba, seperti hutan. Ishaq ibn Rahawayh, Panjang tadi ya. Abdurrahman ibn Mahdi, Rimba melintang. Dan Ibrahim An-Nakhai dan Hutannya lainnya. Melintang. Mereka Mengatakan orang ini dihukum Apolah Pak Jun tu, Pir. Kafir. Ya, lampia, kalau kasih lampia lah, terakhir tu, buntu tu mah. Bihi minal Islam. Anda sudah sampai. Dan mereka menganggap orang itu keluar dari Islam karena meninggalkan salat. Kayak tu biru mungkin. Apa sebab? Lil khabari sahih. Apa, encak siko juo parkir, Pir, ah? Iya. Rumah kosong, bah. Iya. Sakapil satangah yo, nan dak kanai, punyo nomor, nyo muko nomor 1 dak kanai. Muzaimah ko dak kanai doh. Muzaimah tu dak kanai doh. Baleh ko dak kanai doh. Oh, Muzaimah dak kanai doh, yo? Kanai saparo. Tapi, awak caliak patang di urang BPN, kanai Muzaimah. Sampai nomor Patok ado sudah patok basi, yo, tapi itu, patok yang itu tu di nomor 12 lataknyo, seketika si John mancaliak dulu, si John yang nomor 5. Ah, kalau seandainyo dari nomor 11, itu, ya, Pak, yang lah tarimo kan nomor 11 samo nomor 10. Iya. Ah, nomor 11, nomor 10 tu nomor 11-nyo sabagian tarimo, ndak full doh. Ah, iya. Kalau dari bateh nomor 1 tu sekitar 20 meter lah STA-nyo tu situ. Iya, iya. STA yo, STA B. Iya. Nah, itu tingga tu sekitar 20 lah. Iya, iya. Ko nomor 6 ko abih ko. Abih ya, Pak, eh? Kalau caliak anu patang abih. Dah, nomor 6 abih, Pak. Iya. Iya, iya. Nomor 6 abih. Kami lah pai samusik dari tu. Kami pai bana, kami ka pangadilan tu patang, Pak Jo. Apak lah tahu tanah di ma latak? Hah? Apak lah tahu di ma latak tanah ko? Ah, lataknyo yang tahu tu ado, ya, namonyo Ibu Zaimah tahu lah tu, Pak Jo tahu. Jadi jarang ka siko, nah, jadi ini. Dulu lah, dulu lah, Jen. Dulu lagi. Ado pondok siko. Cek lah lokasi tanah, lokasi tanah. Enau. Enau tu. Wah, enau tu lamak tu. Urang lah biaso di lapang tu, jalannyo kancang tu. Urang lah biaso di lapang kan. 100 meter dari situ aja. Tahu. 100 meter siko ndak tahu lo ado. Awak ndak pernah main doh, Pak Gen. Ndak pernah main. Iya. Lah 14 tahun bali ndak tahu ado. 14 tahun. Barapo bali dulu? 17,5. Cek sakapling. Iyo, 2012. Oh, jalan model urang tuo. Pondoknyo ado. Heeh. Itu modelnyo. Memang palak apo, hutan diambiak tu kan untuak tol. Rumah ruginyo kan, banyak ruginyo. Banyak itu rugi. Pendek. Ha, konyo. Ko A1, eh. A1 siko, Pak, eh? Iyo. Nyo kama, duo kama ko? Ka situ. Ka situ. Ka situ duonyo. Yo, 13 juang nan. Oh, 13. Nah, jadi ko lah saduonyo. Nanti iyo. Ko saduonyo harus iyo dibawa urang BPN tu ngukur. Iyo, iyo, iyo. Lah bapatok patang saduo tu. Iyo. Untuk pengukuran. Waktu si anu kamari tu lah caliak. Oh lah, iyolah. Kecek urang pengadilan ndak usah, apo lai emang, eh. Kalau ndak, kalau pakara awak baru lapor pengadilan. Apabilo ado pihak tertentu lainnyo yang menyatakan inyo punyo lo, baru jalan proses konsinyasi, gugatan perdata. Nah, jadi tapi sepanjang inyo tidak ado urang lain yang meraso memiliki doh, pihak panitia tol bisa saja menyerahkan kepada orang ko, keceknyo. Urang BPN. Sampai saat ini minta surek sapucuak dari anu tu, dari Pokoknyo nomor satu lah. Nomor satu. Dia. A1 lah. A1. Awak, kamarinyo ko atau ka situnyo? A1. Ko yang kurang ngerti, Pak. Entah ka situ atau kamari. Makonyo beko dalam gambaran tu, iya, iya, yang paham ado ko. Iya, iya. Iya. A1. Pokoknyo. Itu A1. Ndak lah jauah deh, sekitar 100 meter nyo, ya. Ndak jauah lah. Dari rumah tu 100 meter nyo. Kalau ndak jadi, ambiak tol pun ndak baa. Bangunnyo nanti kan. Ko dirandak mode ko ne, kena. Ko ndak ado barandak, ado barambah se nyo. Ko jalan baliak, guys. Gambuik tu, gambuik. Ko kalau dapek api ko, oi. Lamo babulan-bulan tabaka, eh. Tak mati-mati tu. Sampai habis ni, sampai ke bawah tu. Asamnyo tinggi ko. Hah? Lah. Wah, pondok, oh, tak apa lo. Nginap apa lo? Ambil. Nginap. Pondok apa, pondok gadang. Sawit lah ado juo. Ado. Banyak mati nampak. Masih tinggi asamnyo. Panas tanah. Iyo. Aia itam. Aia itam. Yo, aia. Ndak tanah, kalau jadi tanah ko deh. 5 tahun ni baru jadi tanah ko. Iyo. Iko aia itam namonyo ndak baa ko nak? Aia itam namonyo siko ndak baa ko. Aia itam. Tanah gambuik tadi tu. Iyo. Tapi macam itu banyak ikan apo ko lele yo? Lele, sepat. Sepat lele itam, sepat. Lele itam namo itu. Iyo, oh iyo. Ado lukah tapi, eh. Itam. Cik Baia bawa batigo tu lah tingga yo surang kalau nak pai jan. Iyo. Tu tingga yo surang. Surang jalan capek tu. Jadi Pak RW ya? Ko, ndak tahu lah iyo nak. Pak RW ya tu. RW tu. RW. Itu kadesnyo. Ndak ko, no, perangkat ni ko. Perangkat ya? Iyo. Oh. Pak Kades lain lo, sebab tangannya mah. Ya. Kades pai Jakarta ni. Ya. Oh. Itu perangkat ya. Ko bagian lapangan. Ya, itu. Junaidi namanya. Iyo. Nah, itu lah perumahan juga. Ko perumahan, ko sebut ni perumahan. Cahaya Natural, ha, ko tanah tu siko. Ya. Jaraknyo. Rumah. Ha. Oke. Apa namanya? Cahaya Natural.